Yo, selamat pagi teman-teman. Jumpa lagi dengan saya Krisna di channel saya Krisna Wijaya. Saat ini saya masih berada di daerah Malang, tepatnya di Jabung, dan saya akan eksplor satu coban yang ada di daerah sini, yaitu coban jahe. Mungkin saya datang ke sini terlalu pagi ya, karena masih tutup dan belum ada penjaga yang datang ke sini. Oke lah, kita tunggu orang yang jaga, baru kita explore ke cobanya teman-teman ya. Tonton video selengkapnya. Healing dimulai hari ini. Let's go. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Nah, bisa kita lihat teman-teman, cobanya masih tutup. Sementara kendaraan saya akan taruh di depan pintu gerbang. Dan sini untuk informasi saja, tiket masuknya yaitu 12.000. Sedangkan di sini ternyata bukanya itu pukul 9 sampai jam 5 sore. Mungkin guys saya terlalu pagi ya di sini ya, tapi ya gimana lagi? Soalnya saya ya ada kesibukan lainnya, makanya saya datang ke sini pagi-pagi, dan juga kan enak kalau masih sepi ya. Oke, kita lanjut. Saya akan kemasin barang-barang saya dan saya akan jalan ke arah cobanya ya teman-teman ya. Going so crazy, yo, don't blame me, no my mind's hazy, yo, and I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down, and I will never give up, I'm moving forward, and I will never miss my chance, take it now. Nah, bisa kita lihat ya teman-teman, di sini suasananya masih sepi. Toko-toko atau warung-warung di sini juga masih tutup. Mungkin ntar jam 9 baru buka lah. Dan ini kita bisa lihat di sini parkirannya lumayan cukup luas dan juga teduh karena ada pepohonan yang sangat rindang lah di sini. Di sini adalah salah satu coban yang kita bisa explore, tidak trekking terlalu jauh, karena dari parkiran sini kita menuju cobannya itu kira-kira cuma 100 meteran lah. Dan di sini fasilitasnya ya ada toilet, ada musola kayaknya cuma sebelah sana. Dan ini saya menuju ke arah cobannya ya. Mungkin saya pengunjung pertama lah di pagi ini, karena juga tidak ada orang yang camping, dan juga di sana kan masih tutup juga pintu gerbangnya. Nah, saya sambil menunggu orangnya, saya explore duluan saja lah. Nanti baru kita bayar parkir atau bayar pintu masuknya juga. Bisa kita lihat di depan sana, gemuruh air terjunnya sudah mulai terlihat dan terdengar. Wow, tuh bisa lihat teman-teman di depan. Buat teman-teman kalau kesini, ini sangat friendly banget lah buat keluarga, anak kecil. Karena apa? Trekkingnya tidak jauh dari tempat parkir, dan juga fasilitasnya lumayan cukup lengkap dan aman juga buat anak kecil, orang dewasa. Nah, ini dia cobannya. Luar biasa ya teman-teman ya. Bisa kita lihat di sini. Nah, dulu itu di sini juga ada seperti kayak di Kopi Keceh. Jadi ada tempat kopi-kopian yang ditaruh di aliran sungainya ini. Tapi saya lihat hari ini atau saat ini
kayaknya sudah nggak ada lagi sih teman-teman, entah mau direnovasi atau emang sudah nggak ada gitu. Dan untuk teman-teman yang ke wilayah Jabung yang ingin eksplor ke daerah sini, nggak hanya Cobancai aja, karena ada spot-spot lainnya kayak Telaga Sari Garden, Coban Tarsan, Coban Cidor, Cobancai. Dan saran saya kalau nggak ingin terlalu ekstrim atau kita ngajak anak kecil, keluarga, saya sarankan sih ya ke Cobancai atau ke Coban Tarsan tadi. Itu jalannya sangat relatif mudah lah buat teman-teman sekalian. Sangat sepi loh teman-teman di sini teman-teman. Mungkin saya kesini juga weekday juga sih, makanya nggak terlalu rame atau ada pengunjung. Nah itu kita bisa lihat ya. Wow, luar biasa. Di sini alirannya cukup deras ya teman-teman ya. Kita coba agak maju ke sana. Nah ini kita bisa lihat cobanya dari dekat ya, air terjunnya. Mungkin suara saya nggak begitu jelas karena alirannya di sini juga lumayan cukup kencang juga sih. Nah kita bisa lihat dari dekat. Wow. Dan untuk teman-teman yang main air di sini juga lumayan aman, asalkan kita tidak ke bawah air terjun ke situ, soalnya alirannya cukup lumayan deras juga sih dari atas ke bawahnya situ. Kalau hanya untuk di tepi-tepiannya sini aja mungkin aman lah. Oke ya, sembari kalian menikmati videonya, saya akan beberes dulu untuk nyiapin apa ya, naruh tas saya, terus nata meja atau kursinya ya. Saya itu ya teman-teman ya. Yuk teman-teman, kita coba explore ke bawah sini ya. Ada apa? Soalnya di sini dulu sih ada kafe orang jualan kopi atau apa. Mungkin saya kesini weekday. Jadi kemungkinan warung-warung kopi di sini juga tutup. Tapi kalau weekend biasanya sih buka. Tapi ini gimana ya? Kursi-kursinya soalnya ditata ke atas semua. Nah, gini teman-teman. Waktu saya kesini beberapa bulan yang lalu, jadi di bawah sini ini banyak kursi atau meja yang ditata. Jadi kayak di Kopi Keceh yang ada di Coban Tarsan itu. Namun sekarang kursi dan mejanya itu diangkat ke atas semua. Entah mau direnovasi ulang atau emang udah nggak ada. Nah itu. Atau bahkan dibukanya cuma weekend aja gitu loh. Biasanya kalau weekday gini kan tempat kayak Coban atau tempat wisata juga relatif sepi kan. Soalnya juga nggak musim liburan juga. Tapi kalau sepi gini enaknya kita bisa explore dan menikmati Cobanya itu dengan tenang, santai, dan kita kalau foto atau bikin sinematik, video itu juga bagus. Karena kalau rame kan kita juga biasanya banyak istilahnya banyak sponsor yang mau lewat lah, atau kita ganggu orang juga kan ya nggak enak juga. Kalau sepi gini bisa kita lihat ke sana ya, kan enak kita mau bikin sinematik lah, mau bikin TikTok, terserah teman-teman sekalian lah. Saya tadi rencananya kesini bukan mau sih, saya juga bawa kursi, meja mau saya tata di sini. Tapi berhubung sepi dan juga banyak tempat untuk istirahat atau naruh barang, ya akhirnya saya tinggal di mobil lah. Mungkin saya kesini juga nggak terlalu lama, cuma ya beberapa, mungkin setengah atau 1 jam lah untuk menikmati keindahan yang ada di sini ya. Nah, menurut saya sih ini juga worth it juga sih buat teman-teman untuk salah satu tujuan wisata kalian ke sini. Tapi saya sarankan kalau ke sini weekday mending bawa makanan sendiri lah. Soalnya di sini juga kalau weekday kemungkinan banyak juga toko atau warung yang tutup.
untuk berjualan makanan atau minuman. So live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, eh? You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Yo teman-teman, gimana keindahan cobaan saya ini? Apakah recommended buat teman-teman? Kalau buat saya sih, untuk teman-teman yang kesini juga sangat-sangat rekomendasi. Karena apa? Trekkingnya juga deket. Kalian bisa mengajak yang udah berkeluarga, bisa mengajak keluarga kalian atau anak kalian. Soalnya di sini jalurnya relatif aman, dan untuk kendaraan akses jalannya cukup mudah. Karena kalau di musim kemarau saat ini, jalanan juga nggak terlalu becek sih. Gimana teman-teman? Tonton terus ya video saya yang lainnya. Cukup sekian dan terima kasih. Sampai jumpa di vlog selanjutnya. Oke, bye.